aiga i mea o le tino. O le tasi lea vaega ua matua tatou vaai ai, sau tiapolo e valivali o tatou tagata, ia, ma faapena ona lilifa i ai lo tatou ola e ave i ai o tatou faamuamua. Ae manaia o toe faamanatu mai i matai, o mea o tatou fetoloai oa o le lalolagi o mea e ane mogamoga, e oo i ai le ele, leai se aoga, leai se aoga mo taua. Ae manaia o tatou fetoloai i mea o i le lagi, fai mai o mea e ila, o mea o mea o auro mea la e teu ai le maota o le Alii. E le oo i ai se mogamoga, e leai lava se mea o se gaoi, e leai ma se mea e afaina ai. Toe faamanatu i o ta tagata, ave feagai ai ta faamuamua, ta faamuamua. O vaitau nei o vaitau o tatou i ai i faigata o le lalolagi, faaletonu loa ta faamuamua, ia o ta pau loa, faapena loa ona toe fuifua i taua, ia ma faapena ona le avea Iesu ma taiala, ae tatou faamuamua lo tatou Alii Faaola Iesu, o ia o i ai le manuia atoatoa. O ia foi na te faatonutonu folau i tatou savaliga, a o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau. O le faitotoa e lima, faitotoa o le otaota, na e maua e faipasifuto. Faitotoa sa faaaoga e lau mai ai fafo o le aai otaota po o lapisi e ave i tiai. A o le faitotoa lea i totonu o lapisi i totonu o le o le o le aai o Ierusalema, ia pau lea o le faitotoa e faaui ai i fafo ia ia otaota e ave i tiai. O le uiga faaleagaga mai le feagaiga fou, faailoa mai ai le atu a le faamamaina o le olaga o le tagata kerisiano, suia o le olaga agasala i le olaga fou ia Keriso Iesu. Mataio 5 fuaiupu e 8. Manuia e loto lelei, aua latou te iloa atu le Atua. E manaia o tasi le faa e laua foi a Iesu ua le maua, amuia e loto mamā, aua latou te iloa atu le Atua. Pau lava lea tagata e mafai ona ona le iloa le Atua, o le tagata e mamā lona loto. E mafua ona mamā le loto ona ua faamamāina. Ua aveese uma otaota la i ai, o mea leaga la e i ai, ma avea ai o ia ma tagata fou o lona olaga, ua ola i le olaga fou e pei o Keriso. Efeso e 4 O lenei, ou te fai atu ia te outou, i tautino atu lenei mea i luma o le Alii, aua tou te toe savali faapei o isi nuu faapaupau. O e savali i le va lea o latou, o latou loto. Manaia o le faamanatu foi a Paulo i le tusi a Efeso a i le Ekalesia foi lea e toe faamanatu ai e Paulo, ia outou savavali i luma, savavali sao lava vaai sao i i le atu o Iesu Keriso, aua tou te savavali ma tou toe vaai i mea i mea la e fai e nuu faapaupau, leaga e toe faapena ona toe nukutia ai lo outou ola, ia ma afaina ai lo outou ola aua le Atua ma ma le tatou savaliga. O le agaga la e manatu ai Paulo, ia tumau, ia tumau ma pipii mau i le Alii. O le Efeso lona 8, lona 6, o le vaipuna, a, o le faitotoa lea o le vaipuna, na e maua i fuaiupu 15, i vaitau na e faamolemole. Ua toe faia le faitotoa o le vaipuna o le Alii e pule ina ia faia ma usiusia ai, faatuina ona puipui, o ona faamau, o ona faamau faalava, ma le pa o le vailepa o se igoa, ane o le faatoaga o le tupu. Ua oo foi i le ala faaupufai e ui ifo i le Kavita. Faatatau lea i le uiga faaleagaga mai le Feagaiga Fou. Faatatau lea i galuega e galue mai le Agaga Paia ina ia faamamaina ai ma faapaiaina ai tagata kerisiano. O tatou e le o tatou tagata na matua iloga se tatou sa tatou ola i le olaga tuai. Leai lava se tasi na atoatoa, a, peitai ina ua afio mai le Agaga Paia ma toia ma suia ai i tatou, i lou salamo ma lou loto maualalo, lea ua mafai ai ona tatou maua manuia o le Alii. A, manuia foi o le Alii o manuia e te le iloa, e le vaaia. E te fiu e tau autilo po o le a se taimi e tau ai. A o manuia o le Alii e sausau malie lava, e te faalogoloina lava e ou tagata o lau ia te oe manuia o le Alii. Pe afai lea e faamamaina ma faapaiaina ma e faatagaina le Agaga Paia e ulufale i ou tagata. Galuega muamua, Fuaiupu e 8. Ae maua latou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. Fai foi lo outou molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia uma lava, Samaria, seia lava i tuluiga o le lalolagi. O faamanatu foi lea a Paulo i tusi a galuega a le i le fetalaiga a Iesu na fai i ona soo a le afio mai le mana i o latou luga, ona faapena ona faapaiaina lea o i latou ma avea i latou ma tagata e talai ma molimau ia Iesu ma talai finagalo o le Atua i tai o Samaria, lea ua oo mai ai i tuluiga o le lalolagi. E talitonu foi o lea ua mafai ai ona mafai ona tatou aoaoina le Afioga a le Atua. O tatou molimauina ai le agalelei o le Atua e ui ina le atoatoa le tagata ma vaivai, ae aumai lava e le Agaga o le Atua e faapena ona tautala ia ma fesoasoani foi aua le upu a le Atua. O le Eksodo 7, o le faitotoa o le vai i Gagae, na e maua i le fuaiupu e 26. Faitau mai faamolemole. Sa foi le ave i le sui o le fafine, e oo i luga o le faitotoa o le auala Gagae, ma le olo ua sili atu. Faitotoa lea e fesootai atu ai tagata i le vai taele, e faamama ai tagata uma. Uiga faaleagaga ma le feagaiga fou, faatatau lea i upu o le Tusi Paia e faamama ai faaleagaga le tagata kerisiano. Salomia e 5 o le fuaiupu e 20. Efeso e 6 fuaiupu e 26. Ina ia faapaiaina ai, ina ua faamamaina ia, faataeleina i vai, atoa ma le upu. Ina ia tuuina atu o ia ia te ia, ma le Ekalesia matagofie lava, leai sona ila, po o se manuia, po o se tasi mea faapena, ma ia paia, ma ia le tona. Tatou molimauina le tala foi a Ioane na faafuasua a o le misiona lea a Ioane na sau mai muamua mai Ioane ae mulimuli mai le ita e le papatisoina ai tagata i le vai o Ioritana. O le agaga ma le faamoemoe ina ia faamamaina tagata o le nuu. Ae i ai tagata e sili atu la e mulimuli mai. Peitai ia e faapena foi lo tatou ola faatuatua i le Atua e ao ona faamamaina i latou, e ao ona tineina o tatou ola olaga tuai, ia a ia faapena ona tatou mulimulitai i aoaoga, ia ona faapena ona faasino mai e Iesu Keriso, ia ina ia tonu ma sao ma uli ai le tatou faigamalaga. O le Efeso lona 8, o le faitotoa lea o Sofanua, na e maua i le fuaiupu e 29, i faitau mai faamolemole. Ua aafia le aufaigaluega mai i luga. Ua aki e le aufaigaluega mafua mai i luga o le faitotoa o Solofanua, taitoatasi i lona fale. o le faitotoa o sofanua, faitotoa lea e uli atu ai tagata Ierusalema ma latou sofanua e o e sauni e tau ma fili. Tusa o le faitotoa lea na faaaoga i le taimi na feagai nuu ma le taua, e faapena ona agai ai e tapena ma tali atu a o faasagatau mai le fili. O le uiga faaleagaga ma le feagaiga fou, e faatatau lea i le olaga talai o le kerisiano e o atu ai i le tau ma le fili ina ia manumaloina i agaga mo le Malo o le lagi. Efeso e 6, fuaiupu 10. O uso, o se taupule lenei, ia outou lototetele i le Alii, ma le malosi o lona mana. Manaia foi o le toe faamalosi mai lea a Paulo ia i tatou, na faamalosi i le Ekalesia i Efeso, talitonu e manaia foi mo i tatou, a o uso e. Manaia le upu lea a Paulo e faaaoga e Paulo e uso. A, e pei e fesootai ia o le upu lea o le uso i le va o le isi tagata ma le isi tagata lea e faaaoga e Paulo. A, tusa pe te le sootaga i le tino po o le toto, ae e mafai lava ona faapea mai uso, a, e te faalogoina lava ua faapena ona pipii mai le agaga o lena tagata ia te oe. Masani ona fai e Paulo le upu lea, fetalai, o uso e, a, lea e toe faamanatu mai e Paulo ia i tatou i o outou tetele i le Alii ma le malosi o lona mana, ia outou i ofutau atoatoa. O lo o tatou tau ma le fili, o lo o tatou te o tau ma tagata. O lea tatou te tau ma alii ma faipule o le valumalino, o gaga leaga e matua manumalo le tele. Peitai, manaia toe faamanatu mai e Paulo, ia tatou loto tetele ma le malosi o le mana o le Alii. E leai o se tatou malosi pe a le ia i tatou le mana o le Alii. Na o le tatou faiaina, faiaina, faiaina. Ae a i tatou le mana o le Alii, e talitonu e fiu tiapolo ma agaga leaga e toe tau faaleaga i tatou, toe e tau aumai ni mea e faavaivaia ai lau savaliga, ia e mafai. Na e toe faapea mai Paulo, ia ofu outou ofutau atoatoa. E tau o toʻa taimi ua tau na e ofu le ofutau, fai lou pulutau, le fatafata, a o sugatiki, o lau pelu, o lau taolaga, o le uo o le vaitau o tatou vaaia. O le outou savalivali le sau o le tiapolo. Ua matua saosao lava le faaaogaina e le tiapolo i le tau sau ai. Ua i'a ua oo i le taimi ua tatau ona matua ofu le ofutau atoatoa ina ia mafai ona tatou tetee atu ai i le fili ma ia ia i tatou le mana o le Alii. O le a le mana o le Alii? O le Agaga Paia. Leaga o le Agaga Paia e mafai e malosi. O a mea uma tatou te mananao ai, e mafai e le Agaga Paia ina ia aumaia mea uma e faatino ai ou manaoga pe afai tatou te loto tetele ma tumau i le Alii. O le peti lona iva, faitotoa i Gagae. O le faitotoa lea e faafesagai tonu lava ma le mauga o Olive, ae o lo o tapuni e le o matala. Ma e i ai le valoaga o le faitotoa lea faatoa matala lava i le taimi e toe afio mai ai Keriso ma ulufale mai ai loa i totonu i lou nuu. Na e maua i le fuaiupu e 29 i faitau mai faamolemole. E aupito ane ia te i latou o laati o se toka mea talito i le mana ma O le itu faaleagaga, le feau faaleagaga, o le faatatau lea i le aso o le toe afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi. Salmo 5 o le faitautua. O a ua outou iloa i le lalo, le aso o le Alii e pei ona o i le po, faapea ona oo mai ai. O lea, aua ne i tatou momoe ai faapei o isi, a ia tatou mataala, ma ia faautauta. Manaia ia a tatou i ai i taimi o tatala e faitotoa lea. Manaia o faitotoa lea la e molimau mai ai le matala. O ai o faitotoa la e tatou. A la e ua valoia e au poto le Tusi Paia, fai mai e tatala i se taimi e afio mai ai tatou i Faaola. O le a se tala e fai ai tatou tu ai o e faitotoa i taimi e tatala ai. A o le fesili e faapefea ona tatou, faapefea ona tatou i ai? O lona uiga e tatau o tatou te momoe, tatau o tatou mataala i taimi uma. Tatou te le iloa le afio mai foi o le Alii fai mai e sau e pei o le gaoi i le po. E leai se taimi, e leai se aso e tau mai, tatou te le iloa. Ia ae ao lava o tatou mataala, faapea ona tatou mataala, tatou galulue faatasi, tatou fesootai faatasi. E faapena ona fefaamafanaafanaai le tasi i le tasi, aua o tatou e leai se tagata e atoatoa. E i ai taimi e vaivai ai le isi uso. Ia a vaivai foi, e mafai ona faapea atu i le isi uso e fesoasoani atu. E toe faamanatu mai mo tatou, e manaia ia o le matala o le faitotoa lea, ia a o la e tu ai malaga po o se o le taimi o le Ia ma tatou uma, o ai se o le a le fia i ai i taimi e matala ai faitotoa. Aleluia. O le faitotoa e 10, o le faitotoa lea o Mefipatu, o lo o maua i le fuaiupu 11, se i faitau mai faamolemole. E aupito ane ia Aseia o Faitotoa lea sa faaaoga e tagata tau i militeri a Isaraelu i latou vaegaaau. Aemaise lava pe a afio atu tupu o Tavita e asiasi i lana autau mo le tauiga o taua. Tatou silafia foi taimi o tagata e faifeau e siaki uma ma sauni, e le soona alu ai se tagata i taimi o le taua, tagata totoa, tagata ua matua tapena, o le itu faaleagaga lea mai le feagaiga fou. Faatatau lea i le taimi o le faamasinoga a Iesu Keriso mo le au kerisiano pe a siitia ae i le siitiaga. Manaia le le taimi lea, taimi o le siitiaga, taimi e afio mai ai Iesu, ia o le siitia ane lea o lana fanau, o na e maua mai Kolose 3 fuaiupu 1 ma le 2 ma le 3 ma le 4. Ina nei, afai o toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili mea i lao, o i ai Keriso o lo o tietie i le itu faamatala o le Atua. Ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. Aua ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso, lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le manuia. Talolia e 4 fuaiupu 17. Ua faafuasei lea na ave ina e o tatou o e ola, o toe faatasi ma i latou e ala, ina ia fetaia'i ma le Alii i le va manuia, o tatou faatasi pea lava lea ma le Alii, o lenei, ia outou fefaamafanafanaai i lenei. Aleluia. O taimi e 10 o le, o le pa, o lo o faatatau uma ia Iesu Keriso, mai lava i le, i le date muamua seia faagata i le date 10. O lo o faatatau uma i le afio mai o Iesu Keriso, ma le sau o Iesu Keriso i lana misiona lea ua sau e talai, ae na teena e tagata. Ia la ua oo mai i le date 10, ia lea ua toe faamanatu mai ia i tatou, i taimi e afio mai ai Iesu, e siitia lana fanau, a o le fesili, o faapefea ona tatou tapena, faapefea ona tatou o ai i le siitiaga lea? E te mautinoa e te alu ai. O le a se tatou tali? Ia, e tele se faasoa, e tonu ua mafatotoga le laugaina e le susuga i le faafeagaiga i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, manaia foi le upu o lenei aso. Ao ona tatou faamalolosi i le Atua, ao ona tatou faamalolosi i le Alii, aua tatou te fefefe, aua tatou te momoe, ia tatou masaala. Aua tatou te le iloa le taimi o le sau o le afio mai o le Alii, ma ia sau e pei o le gaoi i le po. Fai foi o faalogo mai se tasi uso, ia, manaia o le tatou faasoa i le Afioga a le Atua, ia, o tatou faamalolosi, tatou tutu faatasi ma tatou lotu tetele faatasi, ia, e tau i taua leaga o lea tatou te tau ma agaga leaga, mai nei o le au o Satani e lua lava vaega lea i ai, o le vaega a Iesu, la foi e taumafai mai le vaega a le tiapolo ia, toe faaave i tatou e tatai tatou i tatou olaga tuai, ia ma o tatou pau atu ai lava, ia ma leai ai se tatou finamalo i le lagi. Leai loa le manatu, ia ua uma le mataupu ma le agaga faaaloalo, ia o le a toe mai le susuga i le faafeagaiga.